Oiga, vamos a hacer un nevera tour justamente por la nevera de un soltero que vive solo. Así se ve por dentro. Bienvenidos entonces al Nevera Tour del soltero que vive solo. Comenzamos con esta sección de arriba muy pero muy importante, sección de frutas, verduras y vegetales. Esta cebolla creo que la tengo desde que compré la nevera. Bueno, por acá también obviamente encontramos la proteína muy importante. En la segunda sección se encuentra toda la zona de hidratación, muy pero muy importante para el soltero. Y en la parte de abajo, pero no menos importante, la sección de productos que han expirado, que se han vencido pero que no hemos tirado. Y en la parte de arriba, esto es supremamente importante, una gran colección de salsas que han llegado con los domicilios de diversos restaurantes, de McDonald's, de Frisbee, pero también de restaurantes locales del barrio que usan salsas de dudosa procedencia como salserín, salsa con tomate, ni siquiera salsa de tomate. Mejor dicho, esta es la nevera del soltero que vive solo. Confirmen si tienen algún amigo, amiga, vecino, compañero que tenga una nevera así. Medio sed, vamos a hidratarnos.